Mah ka map hi Kawlrampi independent a ngah hlan ah 1948 hlan vawlei ralpi pahnihnak a thawh hlan i Mirang nih Kawlram uk ning si. Mah ka zawn hi Federated Shan State Mirang nih direct in a dang tein uk. Chin Hill indirect British rule. Chin zong khi Mirang nih direct in dang tein uk. Kachin Hill indirect British rule. Kachin zong Mirang nih dang tein uk. Cu dih hnu Karen independent indirect British rule. Hi zong hi Karen zong Mirang nih a dang tein uk. Cu ruangah cun Chin, Kachin, Shan le Karen hi Mirang nih Kawl he hrawmh loin, cawh loin Kawlram chung i tlangcungmi phu dang he zong cawh lo fonh lo tein a dang tein Chin, Kachin, Shan le Karen hi Mirang nih indirect British rule in a kan uk, a kan control i cu chungah cun zeidah kan ngeih ti cun mah phungphai te i ngeih i mah le nunphung le zatlang tein mah tein i uk i pen khawhnak law le upadi a ngeimi phu kha kan si. Cucu Pinlung sa cheuh hlan i kan rak ngeihmi a khunhzi cu ruangah cun Chin Hill Regulation, Chin a ṭhu data tiah kan chim tawnmi kha a si. Cu chungah cun Chinmi zong kanmah tein biakhiahnak, bia i ceih khawhnak nawl vialte Burma Act chungah khan, Act upadi chungah khan telhchihmi kan si. Hi hihi independent, Kawlram independent a ngah hlan ah Mirang nih Kawlram chungah a hlei deuh le sang deuh in Kawl miphun le miphun dang he cawh loin a dang te ukmi ṭawngṭan data i chiahmi luatlat daw ṭawngṭan data tiah auhmi a luatlatmi Chin Hill Regulation, Kachin Hill Regulation, Shan Federated State le Karen Independent mei hi pali hi Kawl miphun le miphun dang he cawh lo in Britain nih a kan ukmi si.